Uketheka mutegeri Weru TV, ambirigira nwithiritwe na kagita gakega ibwega nontu bwa kwona kanya kugwatanira na uni kiri Weru thaa 7. Mbitagwa Ntinyari Kinyo. Tukianjiria nteto cietu, akari kuma taunini ya Mwangaza, kauntini ya Isiolo, ni bamakirite uturo bwao na kuuria ukaria kurikithua ntere iji kumania na ikarika ria gukira rukiri rwa narua, aria antu bathatu bakwirika kuuna kana kugeria kuuna biashara ntere iji. Banta Murangiri no wina ripoti iji. Ni kiriga nturene Mwangaza cia aria bokirire na kwithira nduka imwe mwari jugiti na gwikwa rutere ni baria bakwirikana ni amba, indi umwe wa aturi nyuma ya kwigua gachagacha iji na araumire rukandana na amba baba na maiga na agita bangi, untu buria butumire amba baba bamatuka. Nilipigiwa simu na jirani mwenye aliona wezi walikuwa hapo, akanipigia simu, nikakuja. Ya kushangaza, tulipata wamekata mlango na wakaweka kando, wakapata hiyo ingine ilikuwa na grill, ndio walikuwa wanajaribu kuvunjavunja. Sasa walikuwa wamejipanga wao, hata wanang'ang'ana, mmoja akikata, wengine wanapigana na majirani huku na mawe, wanarusha mawe. Wao hata hawakuwa na wasiwasi, hawakuwa na uoga, walikuwa wamejipanga kabisa, sababu walikaa hapo kama 30 minutes. Wengine wanarusha mawe huku kwa majirani, wengine wanaendelea kukata mlango. Sasa wakati jirani aliona kabisa wametoa mlango mpaka akaweka, na alikuwa amepigapiga simu, ndio alijaribu, alifanikiwa akapiga mmoja, na mwenye aliweka mlango hapo alifanikiwa akampiga na mawe, ndio waliweza Uliacha kama wamevunja mlango wa duka hii, na hakuna kile walifanikiwa kuenda nacho, na hii mambo ilitendeka usiku wa leo, na si usiku huu peke yake. Hawa waizi wamezoea pande hii sana. Juzi waliiba hapa juu, wakavunja mlango the same, na siku ingine waliiba kule Kangutu. Kwa hivyo hawa waizi wako na bidhaa ambavyo wanatembea navyo wakivunjavunja milango ya chuma. Akari baba ibauritie rwang'i rwa ukaria kuringa patrol nterene iji kenda kurigiria makarika jaja ja wamba nontu jaririkana jacokete kairi. Kile ningetaka kueleza ni kwamba tuko na kambi ya polisi hapa Mwangaza, lakini kwa miezi kama 2 hatujakuwa na officers. Wale walikuwa walienda transfer, yule amebaki ni wawili, na hao watu wawili hawezi wakasaidia hii jambo kwa sababu hii inataka teamwork. Kwa hivyo kama hakuna askari pale kwa kambi, askari mmoja akiwa pale hawezi akaacha kambi peke yake na akakuja akatembea kwa patrol. Kwa hivyo tungeomba tukapata kuongezewa maaskari pale kwa kambi yetu ya patrol base ya Mwangaza, ili tukapata kuwa na enough security ya kutusaidia katika area hii yetu. Nkuruki bakwenda gitaa kiria ki nturene iji Mwangaza ci kuthithwa nontu thaa iji gitigwakana kionthe. Hii gitaa, mnasema gitaa, hakuna gitaa iko hapo. Hiyo afadhali hata ing'olewe juu hakuna kitu inatusaidia, inazimika yote. Waizi wanakuja, unasikia mara ingine kuku imeenda, mbuzi. Unasikia duka ya mtu imekatwa kama hii ya Mutabari hapa. Sasa hii ni mambo gani? Sisi hatuna usaidizi. Security hakuna. Tutafanya aje? Tusaidiwe na security ya Mwangaza. Na gitaa irudishwe vyenye ilikuwa. Tukuwe na mwangaza. Nkiripotera nteto cia Weru Wikendi kuuma Isiolo, mbita Bantam Murangiri. Minista wa uriti ngugi kiri thirikari nene Geoffrey Ruku nooritie mutongeria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka kumba kwithirwa akithungira rutere rwa thirikari na gwitaniria ngugi na Rais William Ruto kenda kuguna antu ba kuuma Ikamba. Aritite miario iji kiri ndiunga ntere cia Wote. Lakini najua hapa Ukambani hakuna wajinga. Wakati ya kukulia wengine kwa mfuko kama njugu karanga imeisha. Wakati ya kukulia wengine kama njugu karanga imeisha. Na tunataka tuseme kwa sauti tukiwa hapa kona ya Makueni. Wakati ya kukulia Wakamba kwa mfuko kama njugu karanga imeisha jameni. Imeisha jameni. Na mimi nimetoa wito mara kwa mara. Kalonzo Musyoka, fanya kazi na Mheshimiwa William Ruto. Umeona yule ambaye umeshikana na yeye ameanza kuwakoroga pale katika opposition. Alitukana Mheshimiwa William Ruto, akatukana Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, akatukana wambunge, akawaita tokunia, akawaita ngunda ngutume, akawaita majina tofauti tofauti, akawaita komerera, akawaita sijui wasaliti wa ruriri. Jameni, jana nimesikia akiwaita ati mnatembea kama mmesimama kama miti, hamuna watu. Atawatukana asubuhi, mchana na jioni. Huyo sio mtu ambao mnaweza fanya kazi na yeye, na ndiyo naendelea kutoa wito, wewe Kalonzo Musyoka, kuja mfanye kazi na Mheshimiwa William Ruto, muunde serikali ya 2027 kuelekea mbele 2032. Hauwezi weka jamii kwa baridi, miaka nenda, miaka rudi. Hata miaka yako imeenda. Mimi nikiwa primary school, wewe nilikuwa nasikia Kalonzo Musyoka. Mimi niliingia primary school 1985. Na wewe nasikia ulichaguliwa 1983. Kabla uchaguliwe, mimi sikuwa nimeingia primary school. Mimi nasoma minister, minister sijui wa hii, minister wa ile ingine. Umekuwa minister wa ministry zote za taifa letu la Kenya. Ati mpaka saa hii unazungusha Wakamba. Akae nyumbani asikae? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hivyo jameni, tuambiane ukweli. Wakati wa kuzunguka, wakati ya kukulia wengine kwa mfuko kama njugu karanga imeisha. Na Mheshimiwa William Ruto anatia bidii, anajituma, anawajibika kuhakikisha ya kwamba Kenya na wananchi wote wa tabaka mbalimbali katika taifa letu la Kenya wanahudumiwa na serikali yake sawa sawa. Kwa hivyo wewe Kalonzo, huwezi kana na mtapeli na mkora na mtu mtukutu na mwizi ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Kungi naku, uria ukumereria mata giti kia ubunge gia Tigania East Tasila Liburu no ethiritwe akiuga no mwanka Meru igunike kuumania na giti kia munini wa rais gukurukira Professor Kithure Kindiki, aria oritie akari baria bethiritwe bakiringithua ni mpithukiro cia maitha na kinya cia nyomoo cia kithaka irio njogu kwithirwa bakiriwa thara yao. Brian Kimathi no wina ripoti iji. Uria ukumereire mata giti kia ubunge aja Tigania East, Jawe Tarsila Liburu, na augite kugwata mbaru munini wa rais Kithure Kindiki ni kubatere kuandamana na ngugi ikwonekana kiri Mumiru, akiariria mathina jamwe jaria jethirite jagikujirwa ntere cia rwanda aja Tigania, kwithirwa akari batiriwi kuumania na asara ya gutandithia kiri maitha. Liburu akiuga akari baba ni babatere kwona utethio. Igita ya ri antu bauga, "Ui mwanetu, ui mwanetu," ka bauga uu bakirigaira utethio. Kou indi antu ba Mutha, inkuria Deputy President Professor Kindiki Kithure, kinya we kethira mpuruka ati mukinyithairio mantu, kinya we na kumenya bwea ati ng'ambe icio iciaitire rwanda rwa Muthara na Karama, ndene ya Tigania East, na antu ibaorairwe mono ndene ya Tigania East. Kiuria kiria uni indi nkumba kuuria kinya tawe Deputy President, nkuuria akinyirwe i rwaria ruu, itu ai mwanetu, i mwanetu, lakini iita ya ri irio tukwenda kuthima mwana uu wetu ri, ni atia umba ututethia? Deputy President, kinya uwe wengwa, jukia untu buu na urito, uhakikishe na u-oversee wone antu ba Muthara na Karama ndene Tigania East bakuriwa ng'ambe cioo na kinya into bioo biria biaitire. Nyuma ya gwikinya ntere iu na gukiria akari baba na njira mwanya, Riburu augite na kujirite nao na gutitaga aria riathukwa Tigania East gutigira bagucokerwa ndithia ciao, ja uria bonete gugikarika na au na angi. I mantu ja antu kuriwa ng'ombe ciao iria ciaitire. Antu baria bangi naara Igembe North, ntuku iria ingi indonere bariwa na Igembe Central, lakini ndiuria atiri, ndene Tigania East report iria ndi nio mwanka irua ri ngukari groundine, antu batariwa na antu ibakurira, so inkuria MP nontu uu nguewe kwona antu baa bakuriwa ng'ombe ciao iria ciaurairwe, na kinya antu baria baurairwe bakuriwa, inkuria MP ature address this issue yawe Honourable Mpuru Abu. Na iromba riawe ni kinya mubunge wa gicigo bunge giki gia Tigania East gutumira ngwataniro yawe na thirikari kureta utethio kiri akari baba. Gukurukira Mpuru Aburi akinyithirie kinya antu ya Gavana Mutuma na kinya President William Ruto amenye kinya antu baa ng'ombe icio bairigaira ki kuthomethia aana bao cukuru, ki kinya into bia kuria. So, ayukie untu buu na urito na acompensate antu baa ba Tigania East, Muthara ward Tharichia. Nkiripotera Ndeto cia Weru TV kuuma Tigania, mbita Brian Kimathi. Kiri nteto ingi, nandi uria ni rais wa ngwataniro ya arigitani nthigurune yonthe Collins Ojwang niethiritwe akiorota kanju ya magavana niyo COG, akiuga niyo ithiritwe ikirigiria nurses kana arigitani baba kwithirikua batiramukira mawirane jao jaria bethiritwe bagikirwa ni thirikari nene. Nicholas Chabari na gututariria nkuruki. Nurses Solidarity. Solidarity. Wari mugomo gwa nurses uthiite na mbere nthiguru yonthe, mutongeria kana president wa National Nurses Association of Kenya, twe Collins Ojwang, nae bumirite na kuuga mugomo uju nubatiri kuthi na mbere nontu mandagitari baba kana nurses baritia kiria babatiri kwithirwa bakinenkerwa i thirikari. National Nurses Association of Kenya fully support Kenya National Union of Nurses and Midwives in planning, organizing, and implementing this strike. And we want our nurses to fully participate in this strike because this strike is long overdue. As nurses, we have had a long-standing relationship with COG, and we have had enough of back and forth, always to the point of begging them for a meeting. We cannot continue to do like that in this era where what we are looking for is what we are justified to have. Ojwang norotete kiara kiri ngwataniro ya kanju ya mangavana, akiuga nio ithiite na mbere na kwinyiria nurses. What is really wrong with the COG? Why can't they also give nurses the chance to enjoy their profession like any other professionals? The other cadres have gotten their career progression signed and is being implemented. What beef do they have with the nurses? The nurses have been patient for long. The career progression document has to be approved by the COG. The Public Service Commission has no issue with it. The Ministry of Health has no issue with it. What is it that the COG is having against nurses? Uguo akiuria nurses baba batikethirwe bakimakanua ni makania mama manjirite gutumwa ni mangavanasi, nontu tayari bamwe bao ibanjirite ukinyirua bacoke ngugini. I urge all the nurses of the Republic of Kenya to stay put. There'll be a lot of victimization, there'll be a lot of sacking, there'll be a lot of letters flying in and out, but those are processes of grieving, especially when you want to have a successful delivery. It has to be painful. You have to go through the process, and the beautiful part is when you have a successful delivery. Kuma Chuka ya Bang'ombe, Peter Nicholas Chabari. Tana mbere kurumira nteto cietu, ncokerete nyuma ya kagita gati kuraja na nteto nkuruki. Mucemanio uyu kai uthire, utwita kio mbeca itina baita cia mbi, na utigucenjia. Butwajaga irio bitigututethia niki? Hai, tukurega. Ng'ombe ciakwa iciraragire. Nguku ciakwa itikurekia. Nguru ciakwa no gucenga igucenga. Arimi, arimi, arimi. Itwigitwe mateta jenu, na ikio tuburetere mutaaramu wa irio bia ndithia. Aha, mugeni arimi betu. Nukumenya muntu utaumagaruka augaa ni ng'ina ake wiji kuruga. But with a Nice Choice Mkombozi Feeds, itwigitwe kiriro kienu, na nikio tweja kubonokia. Irio bietu bithithitwe na teknoloji ya kinandi, na itugutigira biri na quality na standard ya Nice Choice Feeds ni irio bia ndithia kuuma kambuni ya Nice Mwea. Twina irio bia ndithia cionthe ta bio Dairy Meal, Maize Germ, Sow and Weaner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na bingi bibingi. Irio bietu bithondeki na uteabo kinandi na standard ya iguru, nikenda gutigira ndithia ciaku ciina riri na ugima bubwega bwa mwiri, nikenda ugoja murimi wona umithio na baita kuuma kiri ndithia ciaku. Irio bietu biri Agrovet kana ndukene cia kwendia irio bia ndithia iria iri akui nagwe, nontu twi kauntine cia Meru, Tharaka Nithi, Embu, Nyeri, Laikipia, Kiambu, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, siri yaku gwe murimi. Get affordable monthly TV packages from Azam TV today. From kids shows, African and international movies, sports, local and international, breaking news, documentaries, telenovelas, and many more. Our monthly packages are 400 Kenyan shillings, 950 Kenyan shillings, or 1,500 Kenyan shillings only. Call us today on 0709 844 000. Azam TV, entertainment for everybody. Au, indi nkara iu cionthe, iji nacio nguku cia mweri jumwe aki, baatu iguceng'a na kuurika, bwikunora na mbeca mukone. Ija tukoonua urimi. Kinya ng'ombe iriruta iria rita 35. Iria riu rionthe ria ng'ombe imwe? Munyanya okwa, twite maguru nkuniene. Ai, no twitire maguru nkuniene. Nukwona iji itina kinya nkuruki ya mweri jumwe na ikendwa narua. Na mweri jumwe aki? Tega, tega nkara, tega nguku itwithe ugatuiri, tega icui, tega. Mbere itu batucanure. We, tucanureni tubu. Wenda igukura kiri urimi na mbeca itonye mubukone jwaku, tumira Joymax Feeds kiri nguku, ng'ombe, ngurwe na ndithia ingi cionthe. Joymax Feeds kuma gwa Kavagara, chaguo la mifugo. Joymax Animal Feeds. Feel the pure, unfiltered power of football on StarTimes. And he's taken Football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League, the high-stakes energy of the Saudi Super Cup, and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to never miss a match, even when you are on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Nakwagarukire. Gutega kanyaki kathongi kagwete green. Ii nange. Ai, karibuni. Ala. Nontu mathaa ijetire ri, na ithaa 7. Angire gantu ga kuruma. Eh? Irio bia kuria. Ai, ithe koma ya kuu nkuigua. Kariu kang'entere bauga bwijea. Karibuni ibirombeni. Ibwega. Aui, au nio ngweterete au. Bebe, mpime ero ndugera nyomba, itithere ikari uju. Tiga ndume kairi. Iti murugi. Nyotoka imuthuri uyu utumirite. Afya Plus. Afya Plus. Inanga ita ju. Ju jironekana ndukene cionthe, nandi nyarekana nou. Ina vitamins. Ina minerals. Kinu kuna tukarania gwa nyomba iu. Juju nandi netoswa. Afya Plus. Ankimenye kethirire. Kareni o hau mburetere nkima. Mutu jwa Afya Plus nkima iting'ana. Kutembea kwingi ni kuona mengi. Na no tuya kwa nyange na nyoroka tuona mbi. Afya Plus. Nacio icu mutu. Mutu ti mutu, mutu i Afya Plus. Jugure ndukene iria iri akui nagwe. For 22 years, the old Arsenal artillery has lain silent and dormant, but the fuse is about to go boom! Bwega nontu bwa gwita na mbere kurumira nteto cietu tugicokerwa, uria ni minista munene Musalia Mudavadi naithiritwe akiregana na siasa cia ukabira, akiuga ikareta mpathu na rumena nthigurune ya Kenya, aria oritie antu bombe kwithirwa bagiciandikithia kura kwa wingi kenda kwigika thirikari kiri kithurano twitite gia 2027 miari iria aritite ari nteere cia Kaimosi. Na tusikubali watu wenye ukabila ati waseme wanataka kuongoza Kenya hii. My friend, nyinyi mnaamuka kila siku, mnaona kwa runinga, mnaona kwa social media, Wewe unataka kupatia nafasi mtu ambaye yuko na hasira, ameweka hasira kwa roho yake, a bitter person. Bitter, vindictive, vengeful. Ati wewe unataka kumpatia uongozi? Kama Wakenya, we must be very careful. Mtu anaamuka, ukabila. Chai ya saa 4, ukabila. Chakula cha mchana, ukabila. Saa 10, ukabila. Jioni, ukabila. Akienda kulala, ukabila. Alafu anasema, "Nataka aongoze taifa la Kenya." Tusikubali kamwe. Na hawa watu wengine wanasema wanataka ati wakiingia wang'oe sera za Mheshimiwa William Ruto, ati wabadilishe sera zake. Sasa unataka ung'oe gani? Walimu 100,000 ambao wameajiriwa, utawafuta? Wale CHPs 100,000 katika Kenya nzima, utawang'oa? Hii affordable housing, hostels ambazo mnataka mweke hapa, mtang'oa? Barabara zile anatengeneza, kilometers ambazo zinaongezeka. Na mutegeri, kambuni iria nene buru ya ukinyaniria niyo Safaricom ntuku ya narua ina mambura ja makatha ntere cia Nkubu, aria bakuruguria mubango jwa Pata More na Safaricom, juria ni jwegie nkuma ya mpongeri ya data na pochi. Kagitene gaka atwithirwa tukigwatanira nabo, bethirwa bagitutariria mawega ja mubango juju bakuruguria ntuku ya narua. Mimi ndio meneja mkuu katika Mountain Region kutoka Safaricom. Na leo tuko hapa eneo la Nkubu, hapa Meru. Tumekuja hapa kuzindua kampeni ya Pata More. Na kampeni ya Pata More ni kampeni ambao inanuia kusaidia customers wetu waweze kupata ama kufaidi kwa more value in Safaricom. Kwa hivyo hapa tunasema kama Safaricom, katika shilingi yoyote mteja anatumia katika Safaricom, anaweza pata huduma zaidi ya ile ambayo anapata kawaida. Kwa hivyo hii kampeni sio product ambayo tumekuja kulaunch, kwa sababu hii campaign inahusu zile products ambazo customers wanatumia kawaida. Kwa mfano, katika data, kuna data bundles ambazo customers wananunua kila siku. Kuna ile customers wananunua shilingi 20 ambayo inampatia 1 hour na inapatia customer 150 MBs. Katika hii kampeni kuendelea, customer atakuwa anapata 250 MBs. Ile ya kununua kwa mwezi alikuwa ananunua 1000 shillings, ambayo ilikuwa inampatia 10 GBs. Sasa kuendelea, customer atapata 40 GBs. Kumaanisha we are giving the customer much, 21 GBs, sorry. Kumaanisha tunapatia customer hapo double. Ukiangalia mambo ya internet katika nyumbani ambayo unatumia na fiber, pia tumeangalia, tunaambia customer tunataka akuwe connected for a long time and to enjoy better speeds. So pale nyumbani, customer akiconnect, for instance, kuna ile product yetu ambayo tunauza 3450, ambayo inapatia customer, hapo awali ilikuwa inapatia customer 15 Mbps speed. Kupitia hii kampeni, customer atakuwa ana enjoy 40 Mbps, kumaanisha we are giving the customer more than 2.5 times the speed ile ambayo alikuwa ana enjoy. And this is to allow the customer to enjoy much more katika huduma za Safaricom, akilipa yale tu malipo ambayo amekuwa akilipa. Tumeangalia pia mambo ya M-Pesa, especially ile tunaita lipa, I mean, inaitwa pochi la biashara, pochi kadogo, ambapo transactions zote ambazo ziko chini ya shilingi 100 ni bure kwa customer. Na kwa saa hizi kuendelea, transactions ambazo ziko chini ya 200, customer atakuwa halipishwi chochote. Pia transactions zozote ambazo customer anafanya kwa pochi la biashara kuendelea, maximum customer atatozwa itakuwa shilingi 50, kumaanisha tumeangalia na tumereduce ile ada ambayo customer analipa ili customer aweze kurudishiwa pesa kwa mfuko. Ukiangalia mambo ya wakulima, kwa sababu katika eneo la Mlima Kenya tuko na wakulima wengi, tumezindua product ambayo tunaita ofa ya wakulima, ambayo inapatia mkulima products za kuconnect, products za kuongea, that is voice products, lakini cha muhimu sana inampatia customer kitu tunaita tunza mapato, kumaanisha hata, I mean, inapatia customer discounts ambapo akienda kununua bidhaa, for instance, agro products ama bidhaa ama chakula cha ng'ombe, anapata discounts popote ambapo anaenda kununua. So tumeweka mikakati, tumeshikana na many suppliers ili waweze kupatiwa discounts. Kwa hivyo kuendelea, tunaangalia wakulima, tumeangalia watu wa motorbike ambao wanaenda na motorbike, tunawaletea offer tunaita offer ya boda, ambapo inapatia customer connectivity, that is voice, data, na pia inampatia tunza mapato, kumaanisha hata huyu customer ambaye ni rider akigonjeka aende hospitali, tutazingatia mambo ya bili yake ya hospitali, lakini pia ataweza kupata mapato ili aweze kulisha familia yake. So hizi zote tukijumulisha ndio tunaita pata more, ambapo customer anaweza kupata zaidi katika zile product amekuwa akitumia, zaidi ya the offers that amekuwa akipata for the same amount of money. Asanteni sana. Asante. Ibwega sana, ni mambo jaja jetite na mbere na aria ntere cia Nkubu ja Pata More na Safaricom, na tukethirwa tugikarakara tukagwatanira nabo na nkuruki gukuretera riboti nkinyaniru kiri nteto cietu cia thaa 1:30. Twite na mbere na nteto ingi, nandi aria akari ba Meterine wodine ya Mwathi bombite kwithirwa bakija na gikundi kiao kiria bagwita Matendo Group, kiria bagutwaria gutethaniria kiri mantu jaria jethagirwa jakinyiria antu kiri muturire, jaria ni amwe na kurira ana BC. Edwin Gatobu ari na ripoti iji. Akiri gutirimana na kwaraniria nabo akari baba nture Materine wondi ya Mwathi bariuga beejire amwe kiri wendo bwabo gukuria kithomo, bagutega boona uria kiumi kiri bo miukone na irio bagitire gikundi gikumenyekana ta Matendo Group, na kiria bachanganaira mbecha cia fees ja aciari na kinya gukaniria na njira ingi kimuturire. Gutwika gwetu iko kuumu sana, kwomba kuura mbura season imwe, season ithatu ugaringa gutaura. Na twina aana betu be cukuru, na tutionaa biria tubathomethia bio. Riria twithagwa twina aana baa betu, itwithagwa twipitia changamoto imbingi sana. Itwathomethacia riria miraa yetu yoragwa, itwathomethacia aana betu, indi bakinyirira kithomone kiria kinene nontu tugwacia mbia, bakariirira antu au. Turona buru tukuinyilika, turagwatania ki gikundi kii kia wana Matendo, turokirania na thaii tukiranitie. Kwi bo itwikitie aana cukuru kinya ketha tutabaikia bonthe, itwikitie cukuru, bamwe ibakuthoma already. Na thaii already mweri uyu 8, twina ciatho bibingi mono bia kuuthurania kana bia kubangira twana twetu turia turi micii tukwenda gwikia university na colleges inyingi. Ikagitene bakuromba atongeria ba kisiasa kubarika na kuumba ikubagwatira kiri mubango juju jwao jwa mwanya, kenda aana boona kithomo na njira injega. Ukiagwona mwana ubaya scholarship, nurwa wina mucore uu, kana o muntu uria uri uru sana uria utongi. Ukiagwona cukuru iria bo supporta, ni iria cia acore boo. Indi rui twaboria atiri, kura cietu iria tubaya, ka into bietu biaere bia usapota acore bo aki na nda cio lui. Batusapotere ana baa betu bo turie matunda a kithomo, nontu itukwenda inya tukuria matunda a kithomo. Batu atweretie mwanka twatila, kuringana na kuinyilika na inya ukami bunene bwa wacia mbeca. Tu twituma ujumbe buu ki Mheshimiwa Mutungi, Bwana TJ, na ngavana wetu Mutuma Ntwethingia na Elizabeth Kailemia. Kinya batu batuthikirie bamnyinya batu turiana kura, nontu ibatu tabachakurire. Na kubu buri bwa kenda bwa 10 buru na kurikiria bariuga. Kailemia na ira atwojera twana tuthatu. Endu kuuma au areta twana turia turengwa cukuru. Twerie gwita Kailemia, twana turia, twerie gwita Kailemia atitwitika. Twaringa thimu atitwitika. Indi tukauga mama Kailemia, na uria twamwere kura, uria atwire nu mweya, araciita mama Sapi. Indi turigwa, uu riitwa riu riake ririea, akareka riitwa riu riake riija kuthuka. Nathirikane uria twamwere kura na nkoro imwe injia, na nkoro etharimi, tutarumite kinya ikumi riake kana thiringi eke. Kinya riri tukwaria uu, tukwaria twina pain inene. Antu ni a nteto cia Weru TV kuuma Igembe North, ni nie Edwin Gatobu. Muthia wa nteto na njira inkinyaniru, ibwega mutegeri nontu bwa kwona kanya kugwatanira na bau. Twita mbere gukenera mibango ya Weru TV, nkwendere kagita gakega, uni mbitagwa Ntinyari Kinyua.